Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt iswi n JSK, tadwilt isallen ɣef terbaɛt n ddabex uḍar la JSK, isallen ɣef temdint n Tizi Uzzu, ɣef tmurt n Leqbayel, ɣef tmurt n Lezzayer. Ḥawceɣ-awen-id kra isallen ass-akini, ad nuɣal mebla ccek ɣef temlilit n Lemdeyya d wayen i tt-id-itebɛen, diɣenni d aɛaqeb yettwaɛaqeb Crif Mellal, aselway n la JSK, akken ara d-nawi ɣef wayen i d-iteddun, ladɣa timlilit gar la JSK akked Taǧennant, ad d-nawi mebla ccek diɣenni ɣef unadi ileɛɛaben ifazen dakini di lwilaya n Tizi Uzzu. Atan ssawḍen tura waqila tlata iḥricen, akken ad d-nawi ɣef kra n leqdicat d tsertit ara d-yilin dakini di temdint n Tizi Uzzu, ladɣa azekka, mebla ccek ad d-tili tikli nniḍen, tikli tis xemsa waqila, dakini di temdint n Tizi Uzzu. Akken diɣenni ad d-tili yiwet n temlilit deg yiwen ukabar, ukabar n le FFS, u diɣenni ass n ssebt ad d-tili diɣenni yiwen unejmuɛ neɣ rassemblement inaẓuren dakini di temdint n Tizi Uzzu. Ayakini akkit ad t-id-nawi yid-wen, ma tebɣam ad d-tikim, ma tebɣam ad d-tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88, u ad d-tawim d acu i tettwalim di tlufa-yakini, deg wayaki akk i d-iḍerrun, ama d ayen d-iḍerrun i la JSK, ama d ayen i d-iḍerrun diɣenni dakini, leqdicat, amek i leḥḥunt tlufa, ladɣa tasertit, imi aṭas n leḥwayeǧ i tteddun ad beddlent, ncallah ad beddlent deg wayen ilaqen. Ad nebdu s temsalt n Crif Mellal i yettwaɛaqben i tikkelt nniḍen sɣur la commission de discipline, la ligue de formation professionnelle, tlata wagguren ur ikeččem ara ar les vestiaires, imi ara leɛben ileɛɛaben la JSK, ur ikeččem ara diɣenni ar wennar, ar daxel n wennar n ddabex uḍar, imi ara telɛeb la JSK, meɛna-s ad yeqqim peut-être di la tribune officielle neɣ di les tribunes, d yimferǧen am netta, am wiyiḍ, ur yesɛi ara un rôle officiel deg wayen ara d-yuxmen. D ayagi i d-yeffɣen sɣur la commission de discipline, ayakini yessetbeɛ-d yiwen n lɣiḍ d ameqqran gar wid iḥemmlen la JSK, u diɣenni i yettqadaren aṭas Crif Mellal, imi, ɛla ḥsab-nsen, akken t-id-wwin sya u sya, ladɣa di les forums di internet, qqaren-ak ayagi d lbaṭel, d lbaṭel fell-as, imi netta yewwi-d, yebɣa ad idafeɛ ɣef lḥeqq n terbaɛt-is, la JSK, akken teẓram, texṣer di dqiqa tis 94, yeɛni di le temps additionnel, di taggara n le temps additionnel n temlilit, yiwen upenalti yefka l'arbitre Bekwasa, yefka-t kan akka deg uqerruy-is, imi aleɛɛab-nni n Lemdeyya i yeɣlin ar lqaɛa, ulac wi t-yettucin, ur t-yettuc ara udéfenseur n la JSK, yerra kan, yufa-tt kan ssebba yeɣli, netta yefka-yas le but, yefka-yas le penalty, penalty pointed, bien sûr, akken i terbeḥ Lemdeyya, u d ayen i s-isemḥen i Lemdeyya ad teḍmen iman-is belli ur tɣelli ara ar la division inférieure à la Ligue 2. Ihi, ayakini yewwi-d awal fell-as Crif Mellal, yenna-yak ayakini yella deg-s kra, u yehder-d ladɣa di Lheddaf, anda i d-yewwi ɣef waya, yenna-d ur neqbil ara tikini, ur neqbil ara ladɣa imi i d-yella dinna di Lemdeyya, normalement à huis clos, lweqt ideg i kecmen aṭas n yimdanen ar daxel-nni, meɛna-s ur respectin ara le huis clos. Akken diɣenni aselway n Lemdeyya yella seddaw uɛaqeb, ur ilaq ara ad yekcem ar lterrain, netta yekcem ar lterrain, u di taggara, ula d netta ɛuqben-t la ligue, ɛuqben-t s yiwet leɣrama n 20 melyun am netta am Crif Mellal, u ɛuqben-t akken 3 chur ur ikeččem ara le terrain, u diɣenni ur ikeččem ara les vestiaires, les joueurs n Lemdeyya, akka am netta, akka am Crif Mellal. Ihi, ayakini akkit, uqbel ad d-teffeɣ la décision akini, Crif Mellal am wakken icumm-itt, akken neqqar nekkni s teqbaylit, neɣ yebna fell-as, yenna-yak nekkini mačči d ayi i yi-iɣaḍen, i yi-iɣaḍen ur nezmir ara ad nelɛeb lɛeb iṣeḥḥan, rectangle vert, kullec d leḥsabat, kullec d les coups bas, kullec d aynat, ayakini ilaq ad ibeddel, yenna-yak ɣef waya ur ttsemmiḥeɣ ara, tikkelt akini ad lḥuɣ, ayama wwiɣ-d lḥeqq i la JSK. Tura nebɣa ad nẓer anda ara yessiweḍ tikli-ines, u diɣenni anda ara yessiweḍ la menace-ines, imi d-yenna yezmer lḥal ad tejbed iman-is la JSK ur tettekki ara deg championnat, ayakini ur neẓri ara diɣenni kul yiwen amek i t-yettwali. Mu yezmer, yenna-yak ad ssiwḍeɣ, s'il faut ad nessiweḍ ayma d Lausanne, lmeɛna-s ad yectki la FIFA. Dɣa ɣef wayakini ayen iḍerrun akkit di ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, yeqwa fell-as uheddur tineggura-yakini. Aselway n la JS Saoura yewwi-d awal ɣef wayakini u yefḍeḥ-d kra n tlufa i izemren ad d-tawi tiyita tameqqrant i l'équipe nationale, i la FAF s yiman-is, i Zetchi, aselway n la FAF, yezmer ad as-id-tawi tiyita tameqqrant, imi yekcem ccek tura di tifranin-ines neɣ l'élection-ines, yekcem ccek deg-s, u yezmer lḥal ayakini ad d-yawi anawal, akken qqar s teqbaylit, ad d-yawi anawal, c'est-à-dire il aura des conséquences ar zdat. D wakini, ihi, i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef temsalt-agi. Tzemrem ad d-tessiwlem akka ciṭuḥ, ǧǧut-iyi kan ad fakeɣ imahat kra isallen akini. Ad iniɣ kan, timlilit n Tajennant ad d-tili ass umenzu n yebrir akini zdat-neɣ, ad d-tili ɣef 6 tmeddit. U la JSK attan tettheggi iman-is akken ad d-terbeḥ timlilit-agi, tebɣa ad tt-id-terbeḥ. U les joueurs qqlen-d di Fransa anda xedmen yiwet temlilit amicale d Red Star, ifuken s yiwen yiswi ɣer ulac, texṣer JSK, meɛna c'est une expérience d lɛali-yas, u décompressin les joueurs, qqlen-d ɣer tmurt n Lezzayer, u bedden ɣer leqdic neɣ les entraînements d akini deg unnar umenzu n novembre. D acu nniḍen ara d-nawi dima ɣef la JSK, imahat la promotion n tlata les joueurs ijdiden i d-yulin, i d-tessuli la JSK, i l'équipe espoir, tessuli-ten-id, bɣiɣ ad wen-ten-id-sɛeddiɣ, wakin d Dahlal, Mebarki akk d Daybac, ad ten-id-walim akka dakini, surfet-iyi dqiqa, ad ten-id-nessali. Voilà, d ileɛɛaben akini, ulin tura l'équipe espoir, bdan ttunṭrinin l'équipe espoir, ncallah imahat ad d-awin lfayda i la JSK, u ncallah d lfal lɛali, d la jeunesse tettali-d, ad tuɣal la JSK mebla ma truḥ ad d-taɣ anda nniḍen ileɛɛaben, ad tesɛu ileɛɛaben-is. Wikini ihi i tettwalim, d Dahlal, Mebarki, d Daybac, akka i tteswira-yakini i d-newwi di ttawil n internet sɣur la page Facebook n JSK. Isallen dima i yeɛnan la JSK, imahat d ayen yeɛnan Ɣilas Belqasmi i d-yuɣalen, yebda yuɣal les entraînements, mbeɛd am akkenni i teẓram yeblisi ula d netta, d ayen i t-yeǧǧan yebɛed ɣef les entraînements, yebɛed ɣef l'équipe, azal n 10 ayyam neɣ kter. Atan yuɣal-d taggara, yebda yettunṭrini, yuɣal-d ɣer umkan-is. Ma d Učči, malheureusement, Učči, akken d-tettwalim dagi s les béquilles, netta mazal-it yuḍen, ixeddem la rééducation, ɛla ḥsab ayen d-tenna ddmen srabes n taywalt n la JSK, neɣ la cellule de communication n la JSK, d yiwen n post i d-texdem di Facebook, tenna-d belli učči, yenna-d belli ata ixeddem les entraînements-ines, neɣ la rééducation, mačči les entraînements, surfet-iyi, ixeddem les entraînements-ines akken iwata, u atan bedden ɣur-s, tbedd ɣur-s terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, tbedd mliḥ ɣur-s, u d ayen i t-yenkurajin, nettmenni-as ḥellu s lɛejlan i učči akken ad d-yuɣal ɣer la JSK, ad yuɣal ad yelɛeb di la JSK, akken t-nessen, yettazzal d la JSK. Ihi d wakini akk i d lexbarat i d isallen, uqbel kan imahat awal ɣef la prospection. La prospection mazal-itt tetteddu deg la JSK, tetteddu, ssawḍen acḥal tura ixedmen tarbaɛt, ixeddmen la prospection, attan tettkemmil di leqdic-is, anda teẓra acḥal i d-sélectionné, tewweḍ acḥal n tamiwin anda i d-twala ileɛɛaben i izemren ad d-ikkin, akka, imahat ad d-kecmen. Tagi c'est la première étape, mbeɛd ad tili la sélection définitive ar zdat, anda ad d-fraren mačči kra ileɛɛaben, mačči akkit, ad d-fraren wid ara d-yuxmen. Ihi, par zone, tebɣam ad d-nɛiwed kan les zones i d-yellan, tella la zone tamezwarut, la zone 1, Buɣni Mɛatqa, Draɛ Lmizan, Tizi Ɣennif, Wadya akked Wasif. Akini yella-d gar 21 d 25 akini meɣres. Tella la zone 2, Ɛin Lḥemmam, Larebɛa n At Yiraten, At Yenni, Iferḥunen, Mikla, tella-d ass n 21, ass n 24, d wass n 25 i d-tella la prospection. Ma d la zone 3, takini, d tagi d-yellan lexmis akini, tella-d ass n larebɛa, donc la zone tis tlata, Ɛeẓẓazga, Buzgan, Tizi Racid akked Uẓeffun. Donc tella-d i Stade Friḥa akked Stade n Tizi Racid. Wikini, tella-d pour les U15 le 27 akini. Donc, iḍelli, mazal yettkemmil pour les U17 et U19, ad d-yili di Stade n Tizi Racid, ass lexmis akini, donc, tella-d une partie, ad d-yili diɣenni, ad tkemmel ass n letnin, ass amenzu n yebrir. Umbeɛd ad d-tili la zone 4, Tizi Uzzu, Bni Dwala, Draɛ Ben Xedda, ad d-tili ass n 27 meɣres, 28 akked d ass, wid ad tikini, yella-d ɛla kulli ḥal ass-akini, ɛla xaṭer les équipes waxin partagen ṣḥab la JSK bac xedmen ayakini. Umbeɛd taggara akkit, d tin, la zone 5, yeɛnan Tigzirt, Makuda d Wagnun, ad d-tili di lestad n Tigzirt akked lestad n Tixubbaɛin, ass n 2 yebrir, ass umenzu n yebrir, ass n 2 yebrir, 3 yebrir akked 4 yebrir, deg unnar, deg inurar akini, inurar n Tigzirt akked Tiqubbaɛin. Donc, d wikini i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ, programme akini n winat, unadi, ixulaf, akka ɣ-t-id-yenna yiwen, tanemmirt-is, imi d-nenna, nhedder-d akkagi ɣef les talents, yenna-d, ilaq ad ten-tsemmim ixulaf, d ixulaf, effectivement, donc, n la JSK. Donc, akka, newwi-d waḥed n 14 dqayeq, newwi-awen-id isallen ɣef wayakini, ad nuɣal mbeɛd ɣef tsertit d wayen nniḍen. Ma tebɣam ad d-awin ɣef la JSK, d lawan ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Mulac, ma tebɣam ad nebdu s yiwen, yessawel-aɣ-id Ɛezdin waqila, neɣ d Murad, ṣṣbeḥ akini, neɣ tameddit akini, yessawel-aɣ-id, yewwi-d awal ɣef ayen i d-yeḍran d la JSK, ad s-id-nsel, umbeɛd siwlet-d ula d kunwi ma tebɣam ad d-tini. Ihi, ad s-id-nsel i Ɛezdin. Azul, azul, donc d Murad, yak? Murad i d-yessawlen. Ansa akken i d-tessawaleḍ a Murad? Ansa d-tessawaleḍ a Murad? Ala ɛeslama-k a Murad, amek i tettiliḍ, ça va? Ad k-isellem Rebbi, Allah yesselmek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Allah yesselmek. Eh ben, lḥemdullah. D acu i tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tawiḍ ɣef temsalt-agi, la FAF, la JSK, la LFB? Ça a trop duré, on a trop parlé, ça a trop duré. Wallah. Il faut passer à l'action, il faut y aller à la FIFA, c'est fini, c'est fini. Mais bac ad truḥeḍ la FIFA, les règlements, la FIFA, il faut passer par la FAF, par les commissions administratives à la FAF, et cetera. Bon, tura le travail de la FAF iɛedda dayen, c'est bon? Mazal, mazal ad tɛeddi, tura yiwet la commission, qqaren-as la commission, la CFA. Ur ẓriɣ ara le F, mais qu'est-ce que ça veut dire? La commission des conflits, là, quelque chose comme ça, hein. Le conflit de football, meḥsub, disons, voilà, le football, voilà. Qqaren-as la CFA. D'ailleurs, la JSK. Argaz-nni ur yettsetḥi ara, mačči d lɛebd yettsetḥin winna. Et tura, il faut des procédures, il faut des preuves, il faut des preuves plus des procédures, c'est tout. Nniɣ-ak, mačči d lɛebd yettsetḥin, il faut passer en action avec force, il faut agir avec force. Eh ben, espérons que tura ad yexdem, ça, il a promis. Argaz-agi yessenqes aṭas di lqima n la JSK. Yessenqes aṭas di lqima n la JSK, Zetchi. Zetchi, c'est un homme qui ne mérite pas cette place. Ilaq ad yili deg umkan-agi n la FAF. Enfin, tura wagi yenna-t-id Crif Mellal, ɛla kulli ḥal, c'est pour ça d'ailleurs, on... Twalaḍ qu'est-ce qui s'est passé? Même Zerouati, il a complètement divulgué, il a complètement divulgué d acu yellan, amek tɛedda la FAF, amek yeɛni armi d imi yewweḍ ar wagi, amek yewweḍ ar umkan am wagi. Eh ben, justement, tura, Crif Mellal, apparemment, il va soulever tout ça, mais d acu, il faut passer par les procédures. Il y a des procédures légales. Nekkni, c'est pas grave. Tura ma la procédure, yeɛni, il faut passer par la procédure, c'est pas grave. Yeɛni, neṣber, mazal ad neṣber. Oui, parce que la FIFA, sinon, il va rejeter, dans la forme, il va rejeter le dossier. C'est comme ça. Ah, c'est normal, akken meḥsub ur truḥeḍ ara par voie, yeɛni, par voie hiérarchique. Et il y a des moyens de recours, il va faire les recours nécessaires. Umbeɛd, widak-nni ad ssiwḍen ma d la FIFA, ma yebɣa, s'il a de forts arguments, parce que dernier, a Mourad, il faut bien le noter. Ur tesɛiḍ ara les preuves, ad tawḍeḍ ɣer la FIFA, ad k-id-fken tiyita ula d keččini. Ah, c'est ça. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tura ma yella, tura ma yella Monsieur Mellal, ma yella Monsieur Mellal, il a des preuves qui sont fondées. Voilà. Fondées, yeɛni, sur vrai. Ur yettagad ara, ma yella, c'est pas fondé sur un dossier, yeɛni, le dossier, il est pas, yeɛni, il est pas, yeɛni, véridique, c'est pas la peine. Eh, mais là, c'est superficiel, kan akka, des accusations, les dictons, sya u sya, qqaren akka, heddren akka, non, c'est pas ça. Mais en ce qui concerne l'entraîneur, et en ce qui concerne l'arbitre qui a fait la rencontre, Lemdia, il a vraiment faussé. C'est flagrant, winna. Flagrant, normalement, winna, winna. Il a complètement faussé le résultat de la rencontre. Ah oui, ah oui, absolument, absolument. Il a faussé. Donc avec ça déjà, avec ça, c'est un argument déjà, yeɛni, c'est un argument solide. Absolument. Espérons, tura, on va suivre. Monsieur Mellal, qu'est-ce qu'il envisage de faire, Monsieur Mellal? Donc, ad iruḥ avec la procédure administrative. Voilà, ad iruḥ, il va suivre, yenna-t-id deg télévision, imi testeqsa Lounis Temzi, yenna-as, il y a des règlements, yenna-as, ils ont tout verrouillé de telle façon, ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ kan akka, la FIFA, Lausanne, yenna-as, il faut suivre la procédure. Yenna-as, on va la suivre, c'est tout. Umbeɛd yenna-as, il y a risque à sanctionner, yenna-as, pas sanctionné, ça m'est égal. Yenna-yas nekkini, yenna-yas, ur steɛṛfeɣ ara yes-s, yenna-yas nekkini ad ruḥeɣ ɣer les tribunes, il n'y a pas de problème, mi lḥeqq n JSK ad t-id-awiɣ. Voilà. Tura, mais en ce qui concerne, meḥsub, yeɛni, la personne elle-même qui est à la tête de la FAF, c'est le moment, yeɛni, qui parle. C'est le moment, yeɛni, il faudrait que la population réagisse. Ah non, xaṭi, xaṭi. I leɛnaya-k, mačči, on va pas faire ce genre de sujet akkagi, xaṭi. Lakini, d ayen yeɛnan les sportifs, d ayen yeɛnan wid ivuṭin fell-as, winna d winna. Mais ayen daki lehdur-agi, xaṭi a Murad. Pas d'accord. Non, mais pas d'accord, xaṭi, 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 les appels-agi, les suggestions, leḥwayeǧ-agi, xaṭi, yeɛni. Meḥsub, c'est un point de vue, meḥsub, puisque xaṭi. Xaṭi, xaṭi, mačči akkagi. Ya, tettwaliḍ amek tamurt-nneɣ, il y a des structures, il y a des moyens légaux pour remettre en cause, et cetera. Neqqim dans la sérénité, neqqim dans le calme, ad nwali, yeɛni, qu'est-ce qu'ils vont faire. Voilà, on va voir, on va suivre, bien sûr. Chérif Mellal, il est déterminé. Ad nesɛu l'esprit sportif, ad ndifandi le club-nneɣ, d'ailleurs, en premier lieu. Voilà. Ad ndifandi le club-nneɣ, ad ndifandi meḥsub le président de la JSK, il a entièrement raison. Donc, il a des dossiers en main, donc c'est à lui de faire son travail. Il faut soutenir, il faut, voilà, allez, hein. Nous, on soutient sa démarche, on soutient notre club. Absolument. Voilà, allez. Voilà. Ad ɣ-yefk Rebbi lehna. Ncallah, ncallah a Murad, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ad ɣ-yefk Rebbi lehna. Ad d-ibeggen Rebbi lḥeqq, ncallah. Ncallah, tanemmirt. Merci beaucoup. Aya, ččak lehna, tanemmirt. Ruḥ d wayeḍ ula keččini. Tanemmirt. Akka d Murad ad d-yessiwlen deg At Ɛekwaca. Voilà, tanemmirt-ik a Murad. Akka, tzemrem tura ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem ɣer ttawil n Viber, 07 72 13 88 88, aql-aɣ à l'écoute, wi yebɣan ad d-yawi ɣef temsalt-agi, la sanction-agi, la FAF, la commission de discipline, la ligue, la LFP, la ligue de football professionnel contre Mellal, u diɣenni imi iruḥ-as le match n Lemdeyya kan akka s lbaṭel i la JSK, amek i tettwalim kunwi, amek ilaq ara d-yili akkit wayakini, amek ara tqabel la JSK, amek ara t-iqabel Crif Mellal, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem. Nettkemmil deg isallen, nenna-d kan, ihi, azekka mebla ccek ad d-tili yiwet n tikli tameqqrant icudden ar umussu ameqqran n ugdud azzayri, win mi qqaren lḥirak, neɣ d amussu d ameqqran, mebla ccek ad d-tili dakini di Tizi Uzzu akken d-tella uqbel aya, akken nwulef tettili-d imi ara tebdu, imi ara qrib, neɣ imi ara tɛeddi kan tẓallit lǧamuɛa ɣef lewhi n saɛtin n tmeddit i tbeddu tikli-akini, xas ttawḍen-d imdanen uqbel, ttheggin-d iman-nsen, ttawḍen-d i kul mkan, umbeɛd tettili-d temlilit-akini, ihi azekka diɣenni i tikkelt nniḍen, bla ccek ad d-tili temlilit-akini. Neɣ tikli-akini, neɣ tamesbanit-akini, akken neẓra d luluf, d luluf, d luluf i d-yettasen, ttruḥun-d imdanen en famille, ttruḥun-d ar dakini ɣer temdint n Tizi Uzzu, xaṭer ayen i nettɛic ussan-agi d ussan umezruy, neɣ des moments historiques. D ussan umezruy, ncallah kan nettmenni ad ɣ-tessufeɣ ɣer wayen yelhan, ad ɣ-tessufeɣ, ad teffeɣ tmurt-nneɣ ɣer wayen yelhan, ar wayen ara d-yawin ayen lɛali i ugdud azzayri akken ma yella. Ihi, uqbel aya, dakini di Tizi Wezzu, azekka ɣef lewhi n 10, ad d-yili dakini deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, temdint n Tizi Wezzu, yiwet temlilit n ukabar n FFS, timlilit, le Conseil fédéral le FFS élargi, les élus-ines, les élus locaux, akked les élus n la wilaya, bla ccek diɣen ad ilin les députés, wid ara d-yasen. Kan teẓram ila FFS ḥercawet cwiya temsalt gar yimḍebbren ukabar-akini. Ncallah azekka diɣen ad d-teɣli talwit, axaṭer FFS, akken les institutions nniḍen n ddewla, ilaq kullec ad iqeɛɛed am nettat, am ikabaren nniḍen, nebɣa ad bnun tamurt akken ma llan. Uslazekka, ass n ssebt, ad d-tili diɣen temlilit tis snat inaẓuren, d acu kan tikkelt-akini mačči zdat n wexxam aqdim n la mairie n Tizi Wezzu, ad d-tili di lplaṣa-nni i d-yellan, i d-snulfan di la gare taqdimt n temdint n Tizi Wezzu, ad d-rzun inaẓuren ar dinna akken ad d-beggnen ula d nutni ṛṛay-nsen ɣef wayen i d-iḍerrun di tmurt. Dɣa, ɣef wayen d-iḍerrun ass-akini, teḍra-d yiwet taluft icudden ar ineɣmasen neɣ la presse, imi aselway anemhal amatu neɣ le PDG n la chaîne neɣ le groupe Ccuruq yettwaḥbes di ṣṣbeḥit-akini, armi d tameddit-agi d-yettwaserreḥ sɣur yiwet tesqamut, ma nezmer ad s-nsemmi akkagi, meɛna bla ma tewwi ttesriḥ n la justice, taɣdemt. Ihi, iḥudd Rebbi, tserreḥ-as-id, ur t-yuɣ wara, iban-d. Meɛna ayakini yetbeɛ-it-id wawal s waṭas i d-nnan ilaq tamurt-nneɣ ad tleḥḥu s izerfan, ad tleḥḥu s les droits, c'est un état de droit, ilaq kul yiwen, les institutions, lɣaci ad respektin lqanun, ad ddun di lqanun, mi diɣen les institutions ad leḥḥunt s lqanun, mačči lɣaci ad ttrespektin lqanun, kra n les institutions ad tteffɣent deg iberdan. Ula d tidak-nni ilaq ad sent-id-snulfun la police-nsent, bac win yeffɣen i lqanun di les institutions ilaq ad ten-rren ar ubrid. Ihi, ayakini yewwi-d aṭas i d-yewten deg-s, ama d ikabaren, ama même les journalistes, u d le SNJ, acḥal d sna yak ur d-ihedder ara, ur d-yeqqim ara, ur d-yewwi ara awal. Tikkelt-akini yessufeɣ-d un communiqué, yenna-d ayakini ur ilaq ara ad d-yili. Ihi d wikini akk i d-isallen i wen-id-heggaɣ ass-akini. Tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, merḥba yes-wen. Ur ẓriɣ ara acuɣef ur d-tessawlem ara, balak blocage n Viber neɣ kac ḥaǧa, ur ẓriɣ ara. Allah ɣaleb, nekkini xedmeɣ-awen-id ttawil bac ad d-tessiwlem. Ttwaliɣ lihna llan imahat wid yeslan ad d-ssiwlen, ulac, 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 ulac. Icba-d Rebbi yella un blocage quelque part. Je suis désolé. Donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem ar 07 72 13 88 88. En attendant, ad wen-id-nesɛeddi kra n lmusiqa akked d ttṣawer i d-newwi sya u sya. Surfet-iyi dqiqa, ad ken-ḍeggreɣ, ad ken-ceyyɛeɣ ɣer ttṣawer-akini, les marches i d-yeddan ussan iɛeddan. Voilà. Lfurum-agi kan nneɣ, lfurum i d-yellan dakini s ttawil icudden ar la vidéo-yagi yettɛeddayen akka en direct. Yella yiwen gma-tneɣ i ɣ-d-iceyyɛen un message sɣur Iɛeddas Unubya, Iɛeddas Unubya. C'est un profil d lɛali, gma-tneɣ Lmerruk. Yenna-d: azul fell-awen à tous les Kabyles, un bonjour de vos frères marocains du club de l'IZK Ittihad Zemmouri Xemmisat. Tanemmirt-ik, Lɛeddas n Lubya. Lɛeddas Ulubya. C'est un profil yesseḍsay, mais maɛlic, c'est ça, internet, kul yiwen amek yettsemmi. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik imi d-tsellmeḍ fell-aneɣ, u nekkni nettsellim fell-ak s waṭas, imi d-tekkiḍ akka yid-neɣ, déjà tettwaliḍ-aɣ-id, tekkiḍ-d yid-neɣ. Tanemmirt tameqqrant, sslam d ameqqran, sslam ḥmayan i watmaten-nneɣ akkit Imaziɣen yellan di Lmerruk, dakini sɣur l'équipe neɣ sɣur dakini, sɣur deg Tizi Uzzu, ad s-nini deg Tizi Uzzu, tanemmirt-ik tameqqrant. Voilà, donc nettkemmil srid akini, nettraǧu ma ad d-tessiwlem, ur neẓra acu ɣef ur d-tessawlem ara akka. Balak yella-d un problème de connexion, ur neẓra ara, mačči deg ufus-nneɣ, nekkni dakini kullec yefteḥ, yefteḥ le Viber, yefteḥ kullec, ar ɣur-wen kan ma yella kra, ma yella kra uɛekkiṛ, vérifier kullec, kullec ileḥḥu akken iwata. Donc tamsalt ar ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, mreḥba yes-wen. Akka tettwalim, le communiqué-yakini ixdem-it-id le premier secrétaire par intérim, Mhenni Ḥadadu, le FFS, anda d-yenna: les conseils fédéraux du FFS de Béjaïa et de Tizi Ouzou se réuniront en session extraordinaire vendredi 29 mars pour débattre de la situation politique du pays. Cette session élargie aux élus, aux militants et aux sympathisants du parti se dérouleront de 10 heures à 13 heures au TRB de Béjaïa et à la Maison de la Culture de Tizi Ouzou. Et d wakini i t-id-wwiɣ zgelli awal, voilà, donc, d acu i yellan. Azekka, akken wen-id-nniɣ, ad tili la marche, wikini d yiwet terbaɛt mlaleɣ-ten abrid iɛeddan. D ayen-nni, donc, tella la déclaration akin du SNJ, Syndicat National des Journalistes, a appris avec stupéfaction l'arrestation ce jeudi 28 mars 2019 du directeur du groupe médiatique Chourouk, Ali Foudil. Le syndicat dénonce fermement l'arrestation en question et le procédé appartenant à un autre temps et exige la libération immédiate de notre confrère Ali Foudil, auquel il exprime, ainsi qu'à l'ensemble des journalistes et travailleurs de Chourouk, son entière solidarité. Le syndicat rappelle par ailleurs que la liberté de la presse et d'expression est garantie et protégée par la Constitution et que rien ne peut justifier ni l'arrestation, ni l'emprisonnement, ni une quelconque entrave de quelque nature, quelle que soit, pour un journaliste dans l'exercice de son métier. Donc, d wakini d la déclaration du SNJ, d'habitude, yestenna-yi-tt Mass Kamal Amarni, d netta i d secrétaire général, ɛla kulli ḥal, acḥal n lesnin akin, le SNJ ur ibeddel ara les instances-ines, yeqqim kan akken zik, yeḥbes lḥaqiqa, am ticki ur ixeddem ara. Mais maɛlic, akken s-yenna winna, ceci ne nous regarde pas. Voilà. Wikini d ifennanen, d inaẓuren i d-ixedmen lǧemɛa, dɣa ssebt-nni iɛeddan, xedmen yiwen n lǧemɛa dakini di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, s leɣna wwin-d awal bac ad tbeddel lḥala n tmurt, ad teffeɣ ar tin lɛali. Voilà, takini ihi d tteswira i d-newwi deg umkan. Anda diɣenni tteswira-yakini kif kif diɣenni, d tilemẓiyin akini i yekkaten agiṭar, kkatent agiṭar akken iwata. Voilà, je peux en témoigner, yeɛni d ayen d-walaɣ s wallen-iw. Ma d tteswira-yakini, toujours d amkan imi d-nnejmaɛen dihina, zdat la place n Ɛmer Imeẓyan, neɣ la place du musée, aṭas deg ismawen n la place-akini, yiwen ubrid qqaren-as la place de FFC, neɣ quelque chose comme ça. Les enfants de Chouhada, aṭas uya tettbeddil isem i tallit ar tayeḍ. Voilà. Tura qqaren-as isem-is officiel, c'est la place n Ɛmer Imeẓyan, i d-yezgan di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Voilà. Donc, nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ yid-wen. Ma nɛeddel. Voilà, donc, ad nuɣal ɣer lmusiqa n YouTube. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu, d yiwet n tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken tzemrem ad tawlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Ttwaliɣ sakini, certainement yella un problème quelque part, ur ẓriɣ ara, xas akka tkecmem-d aṭas i d-yellan yid-neɣ, meɛna ulac wi d-issawlen, ben, ad neḥbes tadwilt-nneɣ, ad nuɣal melmi i d-yella kra d ajdid, ad nuɣal ɣur-s. D acu kan, mkul ass ɣef 9 ad d-tuɣal akkagi s isallen imaynuten, ayen yeɛnan ama la JSK, ama d ayen iḍerrun dagi di temdint n Tizi Uzzu. Ad iliɣ kan belli ččina profitiwt, xaṭer tessali ssuma-s u qrib ad tfak. Wakini d dernier conseil ara wen-fkeɣ. Voilà, farṣet akken s-yeqqar winna, ddunit d afares. Tanemmirt, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen ar zdat, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.